ijani kudala yatsho i-politics azifuni u-approachwa ngala timing nge-life orientation. Sekunzima nonilungisa ngoba xa niqamzayo because kaloku nami nisithi asuka Tobs uyazidala ngoku nasimvula ukuthi amavusango simvula uthi ububhanxa uthi lo bhobhoyi apha sozendivotela uRamaphosa mna bathi imali ye-COVID warawara ithi wo zeza zimenqe zizaphinda u-standard 6 kayi-3 local government elections mzwamadoda votela ukhansila lo uceba lo walapha esitratweni lo bekusaphose uba yi-first stop yethu xa sinengxaki apha ekuhlaleni akangendawo yena kuqala kwi-economic strategy ze-country but ke asikho lapho namhlanje siyaguga guys oceba kanti bangaba abantu badala otata ubani ngoku kwezi poster kugcwele youth endala sivotele iitshomi zethu njengapha kumekazi iposter ezasimenqe zingulupha ndithe umnganam usezintweni mosingo economic freedom isondele kodwa into yami yadeserve isihlalo but yini lo mjida waphansi wafela isimoko sekasi yonke but ke asikho lapho namhlanje.